Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. မင်္ဂလာသုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး၊ စီးပွားဥစ္စာရတနာများ တိုးပွားစေသော မင်္ဂလာပေါင်း ပြည့်စုံစေသော မင်္ဂလာသုတ်တော်မြတ်ကြီး၊ နတ်များထူ ချစ်ခင်စောင့်ရှောက်စေသော မင်္ဂလာမြတ်ကြီး၊ ဥစ္စာစီးပွားများ တရေအလာ တိုးပွားစေ၏၊ ဘေးအန္တရာယ်များ ကင်းဝေးစေ၏။ Yaṃ maṅgaladvārattayaṃ saṃyuttā hetu sadevakā, tvaṭṭhānaṃ nādhigacchanti aṭṭhāti te ca maṅgalaṃ. Te tirā devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahithatthāya maṅgalaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhikkhundhārattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ ṭhānaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchapāti. Bhūtevā manussañca maṅgalāni ācikkhayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saramā appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccaṃ dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ကံကြီးသုံးပါး ဘေးမှကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေသော ရတနာသုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး။ Paṇidhānato paṭṭhāya dasa kaṭattha dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo-ti. Samatiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyaṃ-ti tisso cariyāyo. Majjhimā bhave gabbhāvakkantiṃ piṇḍakammantaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravicharaṃ sabbaññutañāṇappaṭipaddaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āraṃ sabbaṃ dānatejo viya kāyo ca cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti ye ca vesāliyā pure rogā manusā dubbhikkhā sambhūtā tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayavirāgābhāsaṃ paṇītaṃ yaddhacca kāyassa buddhi samāhito na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ paṭṭhāsā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā. Etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ paṭhasaṃ, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye supaṇṇaṃ sammākammehi nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ āgañchuṃ, laddhā mūlā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, cuvivāte asametābhiyyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvanāni, gabbhiyā paññena sudesitāni, kilesāpi te honti bhusappamattā, na te bhusappamattā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tāvakā dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā honti, sakkāyadiṭṭhivicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, saññampi dānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe raṭṭhappucchitakkhe, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesesi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesesi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avaruṇṇusāndā, nibbanti dhīrā dhammapadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. နတ်များအထူးချစ်ခင်ချင်သော ရတနာမေတ္တာသုတ် ပါဠိတော်မြတ်ကြီး။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañca devamanussānaṃ rattindivamatandito sukhaṃ supati sutto ca pāpā kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yattha jānaṃ patthābhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca krodhaṃ bhāsate kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, thīnā vā yebhuyyena majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamanurakkhe, ekaṃ puttamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasamvārāparimaṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamvāre aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averaṃasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nibhayā nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Gaṇhātu paritteyya တို့မြတ်ကြီး sabbadevītāsaraṇaṃ nibbānamānaṃ gataṃ viya yaṃ na tepi vitaṃ ghoraṃ tiṭṭhaṃsāmi parittaraṃ. Anāgatamhi sabbadā sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaraṃ bhaṇāmahe. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ iyāpadehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ taṇhaṅkaromākehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā māpādako hiti mā mā hiti dvipādako mā mā catuppado hiti mā mā hiti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni pāpūhīti pāpagamagamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sarisappāni ivijjikā sātāpatti uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Gaṇhāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Moratu paritteyya တို့မြတ်ကြီး pūretvā moditā parinibbānaṃ moraroṇīya. Yena saṃvihitā rakkhamā sattā vane saraṃ siyatavaraṃ mānāpi neva sakkhesu gaṇesu brahmamānāni akataṃ parittaraṃ bhaṇāmahe. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā parittassavanto paṭhaviṃ sabbaso taṃ namassāmi parittavaṇṇaṃ paṭhaviṃ sabbaso tejaṃ udaparemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā parittassavanto paṭhaviṃ sabbaso taṃ namassāmi parittavaṇṇaṃ paṭhaviṃ sabbaso tejaṃ udaviharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā parittassavanto paṭhaviṃ sabbaso taṃ namassāmi parittavaṇṇaṃ paṭhaviṃ sabbaso tejaṃ udaviharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappati. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. မင်္ဂလာသုတ် ပရစ်တရားတော်မြတ်ကြီး စည်းပွားဥစ္စာရတနာများ တိုးပွားစေသော မင်္ဂလာပေါင်း ပြည့်စုံစေသော မင်္ဂလာသုတ်တော်မြတ်ကြီး၊ နတ်များအတူ ချစ်ခင်စောင့်ရှောက်စေသော မင်္ဂလာမြတ်ကြီး၊ ဥစ္စာစည်းပွားများ တည်းအလား တိုးပွားစေ၏။ ဘေးအန္တရာယ်များ ကင်းဝေးစေ၏။ Yaṃ maṅgaladvāraṃ dissanti devakā, saddhānaṃ nādhikaccanti, atthāti tesa maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahithatthāya maṅgalaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhikkhundhārattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ijjhāpāsi. Pubbe ca manussānañca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttassa saṅgaho anākulassa kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saddhiṃ goṇavijjānikamāni, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca dharmā, appamādo ca dhammesu, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccanā dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṅ khemaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ကံကြီးသုံးပါး ဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ခြင်းသော ရတနာသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo ti. Samatiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo. Majjhimā bhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ piṇḍakamānaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭipadanaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āhaṃ sabbaṃ dānatejo viya kāruñña cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayavirāgābhāsaṃ paṇītaṃ yaducca kāsecca muni samāhito na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ paṭhatha cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā. Etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ paṭhatha cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā. Etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppurusā manasā gamhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindaṃ khīlo paṭhaviṃ sedo siyā catubbhi vātaihi asammagāmiyo. Tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīra paññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā. Na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti. Sakkāyadiṭṭhivicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto saññampi ṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā. Abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yatha phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe. Tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesesi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varaṃ. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi samaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā dhammapadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhuttāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhuttāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhuttāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. နတ်များအထူးချစ်ခင်ချစ်သော ရတနာမေတ္တာသုတ် ပါဠိတော်မြတ်ကြီး။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañca cevānurussanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpā kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yassa saraṇaṃ padaṃ, abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appagayiho ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca krodhamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīnā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamarocca ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasamāya aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamāya aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averaṃasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ anibhayā nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ခန္ဓာသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး။ Sabbasmiṃ vijjācaraṇaṃ nibbānaṃ gatāva viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissaraṃ. Anāgetamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ iyappatehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ taṇhaṅkaromākehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni mā kiñci pāpagamaṅkama. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapaṇi ivijjikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မောရသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး။ Puretaṃ moditamaye nibbattaṃ modaronīyaṃ, yena saṃvihitārekhaṃ mahāsatavānechayaṃ, siyatavaramanāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ, brahmamānanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā parittassavanto, paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi parittassavantaṃ, paṭhavippabhāsaṃ tejaguṇaṃ uḷāremu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā parittassavanto, paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi parittassavantaṃ, paṭhavippabhāsaṃ Tisaṅguttaṃ vihārimoratiṃ, ye cummanā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imanto parittaṃ katvā moro sarati etanaṃ. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā pharitāvaṇṇo paṭhavitābhaso, taṃ namassāmi pharitavaṇṇaṃ paṭhavitābhasaṃ. Tisaṅguttaṃ vihārimoratiṃ, ye cummanā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imanto parittaṃ katvā moro vāsamakappati. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ.